السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. إلى آخر آية. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbikku, makkotoparo silessureng malebbikku engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah, begitu pula kesehatan, sehingga pada engka siki lao ri masigitta, de'gaga laing akkatta sangadinna tuntu'i rio pammasena Puang Allah Ta'ala. Seluruh hadirin jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iye wenni mabbarakkae upaminasa palettukekki dua tellu ada-ada assiparengngerangeng, iyanaritu ritujunna masalah zakat, iyarega to makkeda sekke. Nekke de'tona to metta mabbicara pada-pada wenni-wenni labe'e. Makkeda magai, nasaba engka seddi lecco-lecco ada pura wangkalinga. Makkeda engka ustaz paccarama, nassabari iyaro paccaramae ustaz e tamai neraka jamaana. Sebaliknya, engka to supiri oto mabo mammaling-maling, nekke nassabari iyaro supiri oto mabo e, tama tosi suruga penumpanna. Makkeda ka pekko carana iye? Ternyata iyaro ustaz e paccaramai metta lanrai maccarama, mannoko-noko jamaai. Iya tosiro supirie mammaling-maling massupiri oto, siko engka kalibbong, siko massikkiri penumpanna. Astagfirullahaladzim. Tama suruga penumpanna. Seluruh yang hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko to mabbicara masalah sekke, maka otomatis yang muncul dalam benak kita makkeda waramparang si melo dicerita iye. Narekko to mabbicara waramparang, tellumitu appunnata idi. Pertama, anu yanrewe gangkanna cappu. Jadi engka anre-anreta ko bolae, nekke de'pa napura yanre, de'pa nacappu, belum tentu appunnata yatu. Niga namissengngi sebelum jokkaki mattarawe, ditaro-taro pisangngi joe. Sisenna poleki mattarawe, tappa engka to pole, alena manre. Cinna tawasa tu. Iyarega de'pa napura itimpu, cinna to tawasa itu. Niga namissengngi mattengngakki melo tempu tappa taddenne, tawana bere-bere. Seddi. Yang kedua, anu ripakewe gangkanna buru. Pakeatta dipakewe gangkanna buru. Iyanaro appunnata idi. Kemudian yang ketiga, iyaro waramparang appunnata, iyanaritu anu riassidekkangnge. Iyanaro appunnata sitonge-tongenna. Jadi narekko engka waramparatta ri lino, belum tentu appunnata iyatu. Niga namisseng appunnanna fangae, appunnanna asie, tapi iyaro anu riassidekkangnge manessani makkeda insya Allah nawalekekki Puang Allah Ta'ala. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko napahanni tauwe makkeda sitongenna iyaro waramparang riassidekkangnge appunnata, melo manenni tauwe massidekka. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Nigi-nigi pappinrengngi Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi paccicilli Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi pakrediti Puang Allah Ta'ala, Bettuanna nigi-nigi palau'i waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adh'afan katsira." Nawaja'ki Puang Allah Ta'ala malleppi-leppi. Puang Allah Ta'ala makkeda, nawaja'ki Puang Allah Ta'ala. Bukankah Allah Maha Pemberi rezeki? Makkedai anre gurutta Doktor Yusuf Qaradawi, sitongenna iyaro rupa tauwe biasa lanre salah paham. Makkeda magi nengka narekko to massidekka natambangekki Puang Allah Ta'ala. Umpama, 10.000 duiku, wassidekkangngi 5.000, masa melo mancaji 15.000? Yang mestinna mancaji 5.000. Narekko akkaleng melo dipake, de memmeto nanre akkaleng, neke narekko teppe melo dipake, insyaallah mesti mateppeki. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba sitongenna iyaro tujuanna sekke'e, cennia makkada melomi dibantu fakir'e, melomi dibantu orang miskin. Tapi sebenarnya manfaatnya itu kembali kepada muzakki. Riasengnge muzakki to pessue sekke'na. Narampe Puang Allah Ta'ala manfaatna to mappessue sekke, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Alai sesanna sekke'na pole ri sesanna waramparanna. Bettuanna ajja'mo mala maneng waramparanna, cedde'mo bawang. Tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Nasaba iyaro matu sekke'e napaccingiwi nennia nabissaiwi. Makkeda Puang Allah Ta'ala napaccingiwi nennia nabissai. Ko menurut bahasa Arab, dobelli kata-katae. Tutahhirhum wa tuzakkihim, pada-pada bettuanna. Neke seddi mabbettuangi nabissai, seddi nabettuangi napaccingi. Yang pertama, iyaro nabissaiwe, nabissaiwi atie pole riasengnge sekke. Sekke'e. Nabissaiwi atie pole riasengnge sifat kikir. Nasaba iyaro sekke'e de naseddimi tu, tellu tu masekke tellu. Engka riasengnge kikir al-futsu, engka to riasengnge kikir al-bakhlu, engka to riaseng kikir as-suhhu. Pertama, engka tau masekke, masekke ko tauwe, neke detto nassekkeki alena. Narekko engka to polena, nasuppu bale loppona. Sisenna lesu tu polena, nappa maneng pettu. Masekke ko tauwe, neke detto nassekkeki alena. Yang kedua, engka to tau masekke, de sisenna melo dibuang. Yang ketiga, ini lebih parah, kikir al-bukhlu. Di samping nassekkereng torengnge, nassekkekeng toiwi alena. Pole mappasa ko Tarelu, kebetulan ko Tokoseng monro, tette seddi mallaleng lesu Tokoseng. Mata laleng, Bu, naseng olahraga. Olahraga tette 2, onenna jai duina, pada ko mangojek, inalaki matu pangojek duina 2.000. Jadi di samping nassekkereng torengnge, nassekkekeng to alena, ini yang lebih parah. Penyakitna kanker, padahal mega mua duina, komi ko puskesmas tuli jokka. Apa ko jokka rumah sakit mega lanre nawaja, nassekkekengngi alena. Jadi ero sekke'e nabissaiki pole riasengnge sekke. Kemudian yang kedua, wa tuzakkihim, napaccingi. Napaccingiwi waramparatta. Nasaba makkedaiwi Nabitta, "Ma khalatat sadaqatu au zakatu malan illa afsadathu." Narekko sicampuru'ni waramparangnge sibawa waramparang mestie messu sekke'na, makkasolang mani iyatu. Katakanlah engka waramparatta na de' nipessu sekke'na, makkasolang iyatu. Ibara'i sipanteng werenung, sitetti minyak tanah, sicampuru'i. Nassabari ero sitetti'e minyak tanah, de'na nawedding rinung sipantengnge werenung. Magai nasolangi. Engka seddi kisah, biasa riangkalinga kisahna Sa'labah. Kisahna Sa'labah. Iye Sa'labae maraja pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Matinulu massumpajang. Nike engka sewa wettu narekko pura massumpajang Sa'labah, mapperi-peri messu ko masigi'e. Makkeda Nabitta, "Eh, sahabatku, magiro Sa'labah narekko pura massempajang de' maneng nassikkiri-sikkiri, de' memeng gaga parellunna ko Puang Allah Ta'ala. Palettuki Sa'labah, makkeda wassuro mobbi'i." Jokkani Sa'labah ko surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Eh, Sa'labah, de' memeng gaga parellummu ko Puang Allah Ta'ala. Magi nengka narekko purako mabbere selleng tappa luttuko?" Makkeda Sa'labah, "Mega parelluku ko Puang Allah Ta'ala. Nekia, iyaro kessi'na iya surona Puang Allah Ta'ala, seddimi lipa passempajang, waddue beneku. Narekko mettaka monro ko masigi'e massikkiri, aga napake ko beneku ri bolae massempajang, jadi mapperi-perika lesu. Narimakkuannanaro ello doangika kesi, tanapodo Puang Allah Ta'ala nalomo-lomoangngi dallekku." Gangkanna Nabitta nello doangi Sa'labah, nappa narengngi bembe seddi, bembe mattampu, mabbija-bija bembe'na, megani bembe'na, makkuttu-kuttuni jokka mabbere jama. Tattamba bembe'na, ai deni jaga jokka majjuma. Pede mega bembe'na, jokkani yello sekke'na, aga naseng Sa'labah. Narekko iya bahasakangngi, Sa'labah, narapini tu wettunna mupessu sekke'na, aga naseng Sa'labah, bara masekka pabare dui. Ko iya bahasakangngi, takkalupai Sa'labah, napasaba de napessu sekke'na, gangkanna massimate-matengngi bembe'na, gangkanna cappu. Seluruh hadirin jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, manfaatna riasengnge sekke, napatennangngi atie. Sebab Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa shalli alaihim," ello doangi iyaro to mappassue sekke. "Inna shalataka sakanul lahum," nasaba majeppunna parello doammu, napatennangngi atinna mennanro. Jadi sitongenna ko diewerekki aga-aga de to mangisi-ngisi. Terima kasih, Dek. Neka yello doangi tawe sesuai konteks ayat. Aga perlu doanna? "Ajarakallahu fima a'tait." Eh Puang, walekengngi Puang aga nabberang. "Wa ja'alahu laka tahuran," nennia pancajingi waramparanna mapaccing, "wa baraka laka fima abqait," nennia pabbarakkakengngi waramparanna monroe. Jadi de yala bawangngi gaganna tauwe neki yello doangi. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Donnang urampengekki makkeda sitongenna narekko to massekke, idi mato pemeng nalesui. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul inna Rabbi yabsutu rizqa liman yasha." Puang Allah Ta'ala paluangiwi dalle'na seddi tau. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu." Na aga-aga mupalao ri agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah Puang Allah Ta'ala sellengekki. Iyatona napake anre gurutta e, baca-baca, narekko to mabbere dibati e, insya Allah nasellengki Puang Allah Ta'ala. Diwajai karyawatta, dibati e, nasellengki Puang Allah Ta'ala. To melo jokka mabbalanca ko pasae, melo yabbere dui e, tabaca e, nasellengki Puang Allah Ta'ala. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Surah As-Saba ayat 39. Kemudian yang terakhir sebagai penutup, makkedai Nabitta, "Idza mata banu Adama inqata'a amaluhu." Narekko mateni ana eppona Adam, mappettuni sininna amala'na, illa min salasin, sangadinna tellu. Yang pertama, sadaqatun jariyah, sekke, sedekah mallari. Aga riasengnge? Mabbangki masigi selama nonroi massempajang masigi e tauwe, meskipun mateni, appalanna tette'i massolo lao ri idi. Mabbangki jembatang, insya Allah selama nola jembatangnge tauwe, appalanna massolo'i ko idi. Mabbangki pesantren, sekolah, appalanna massolo'i ko idi. Iyatonaro saba'na meloka passolo appalatta. Makanya utiwirki ampello. Ampello pole Sengkang. Jadi detto na mega, yang penting kena wedding koroi massolo i appalatta ro. Yako paleccaki mega lanre 50 na sebbu. Jadi ampello. Makkedaki 50 sebbu mega lanre, Ustaz. Aja na pale 50 sebbu, 100 na sebbu, kecuali 50 sebbu. Jadi cenning-cenning ati, insyaallah, ye insyaallah lettu di ko Sengkang. Meloki 2000, 3000, 5000, idi meni bawang. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, termasuk toi massolo appalanna tauwe meskipun mateni, iyanaritu au ilmu yuntafa'u bihi, paddissengeng nappagguruangnge. Selama iyaro paddissengengnge nappagguruangngi lao ri tana paggurue, insya Allah pahalanya tetap mengalir meskipun mateni. Kemudian yang terakhir, yang ketiga, au waladun shalih yad'u la, seddie anak-anak simata nello doangiwi tomatoanna, tette'i engka appalanna riduppa idi tomatoae. Iyana jolo upalettukekki ri wettu mabbarakkae, insyaallah subuhpi disambungi. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. إلى آخر آية. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbikku makkotoparo silessureng malebbikku engkae ri masei ri Puang Allah Ta'ala. Senantiasa kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Ilahi Rabbi, karena alhamdulillah pada kesempatan ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat kesehatan, begitu pula nikmat hidayah. Karena sungguh tanpa hidayah, maka tentu kita tidak akan mampu untuk melangkahkan kaki kita ke tempat yang mubarakah ini. Begitu pula salam dan taslim tetap tercurahkan kepada junjungan kita, Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang begitu tegar dalam memperjuangkan agama Allah. Pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah di Taif. Iyaro wettue dirempe'i Nabitta, de'na melo diterima ceramana Nabitta, ajakanna Nabitta. Sampai-sampai darah bercucuran sampai ke kaki beliau. Turungngi malaika'e makkeda, "E Muhammad, ellauno ri Puang Allah Ta'ala. Uwakkarekko iyaro kampongnge utaro matanre nappa uwabbussuanno, supaya mate manengngi lise'na." Makkedai Nabitta, "E Puang, iyami napakkokaro ummakku, nasaba de' napahangngi makkeda iyaro agama utiwi'e agama tongeng." Bahkan di lain riwayat Nabitta mello doammiha, "Allahumma hdi qaum fa innahum la ya'lamun." E Puang, tiroangngi ummakku, iyami napakkokaro nasaba de' naissengngi. Seluruh hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, denna wennie purani urampengeng makkada manfaatna riasengnge sekke bukan hanya kembali kepada orang miskin. Manfaatnya bukan hanya kepada fakir, orang yang lemah, tetapi manfaatna iyaro sekke'e lesui lao ri tau pessu'engngi sekke'na, lesui lao ri tau pessu'engngi passidekkana. Narampe Puang Allah Ta'ala renna akorangnge, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Nennia aga-aga mupalau ri agamana Puang Allah Ta'ala, aga-aga mupessu ri agamana Puang Allah Ta'ala, fahuwa yukhlifuhu, Puang Allah Ta'ala sellengekki. Yang kedua, makkeda toi Puang Allah Ta'ala, "Yamhaqullahur riba wa yurbis sadaqah." Allah memusnahkan riba, wa yurbis sadaqah, dan menumbuh kembangkan yang namanya sedekah. Yang ketiga, ri lalenna akorangnge narampe to Puang Allah Ta'ala, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Akkalibarakenna to pessu'i sekke'na, to palaoi waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulah. Akkalibarakenna pappada seddie biji, dari biji itu muncul tujuh bulir, dari tujuh bulir itu muncul 100 biji. Yakko meloki mala contoh, pada barelle, ditanangi seddi, muncul tujuh bulir, dari tujuh bulir itu muncul beberapa biji lagi. Makkoniro napalleppi-leppingekki Puang Allah Ta'ala narekko engkaki pessu'i riasengnge sekke'e, iyarega to massidekka. Makkeda toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna sadaqa la tadfa'u sab'ina baban minas su'i." Majeppunna iyaro passidekkae nalawaiki pole ri 70e rupanna lasa, ri 70e rupanna abala. Narimakkuanna narekko meloki pancaki waramparatta salama, apakah salamai pole ri anre asie, iyarega salamai pole ri pangae, pessu'i sekke'e. Saba' makkeda Nabitta, "Hassinu amwalakum bizzakat." Bentengi waramparammu nasaba' mupessu'na sekke'mu. Nennia makkeda to Nabitta lalenna hadde'se laingnge, "Da'u mardakum bissadaqah," pada buraiwi lasamu nasaba' mupessu'na passidekkamu. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega lanre dalil jello'i ri tujunna alebbirenna narekko to mappassu sekke. Nega engka to seddi lalenna akorangnge narampe Puang Allah Ta'ala bagi ancaman orang yang tidak mau mengeluarkan zakatnya, ancaman orang yang tidak mau mengeluarkan sedekahnya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walladzina yaknizuna ats-dzahaba wal fiddah." Dan orang-orang yang menyimpan emas dan perak, nataro-taro waramparanna, "wala yunfiqunaha fi sabilillah," de'na maelo palaoi ri agamana Puang Allah Ta'ala, "fabasysyirhum bi'adzabin alim." Beritakanlah kepada mereka bahwa mereka akan diazab dengan azab yang begitu pedih. Makkedai anre gurutta Abu Dzar, orang yang tidak mau mengeluarkan zakatnya, maka di kemudian hari nanti dipanaskanlah sebuah besi, ifellai, irellangi seddi bessi, kemudian ditusukkan ke punggungnya sampai tembus ke dadanya, dan ditusukkan di kepalanya sampai tembus di dahinya. Ancaman bagi orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Nasaba sitongenna narekko meloki mappessu sekke, magampangni. Beda tu riasengnge infak, beda tu riasengnge sedekah, lettu riasengnge zakat. Zakat dalam Islam iyanaro wajib. Neke sedekah termasuk juga dalam kategori zakat, neke engka mi riasengnge sedekah sunnah, engka to riasengnge sedekah wajib. Iya tosi narekko infak, age-age ripalori agamana Puang Allah Ta'ala, infak maneng asenna. Niat tokki ga massidekka yarega de infak. Siapapun yang diberikan, apakah keluarga ataukah orang jauh, termasuk semua infak. Melo'e dirampe cedde'e iyanaritu ri tujunna zakat e, pessu'e sekke. Iyaro narekko to mappassu sekke engka memmettona aturanna ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Katakanlah narekko ulaweng, salaka, nennia warang-barang yang berupa uang, maka yang keluar itu adalah 2,5%. Nekia syaratna engka tellu. Pertama, narapisi seddi haul. Riasengnge seddi haul, nagenne'i seddi taung dibolai ero waramparangnge, waji'i messu sekke'na. Yang kedua, genne'pi satu nisab. Riasengnge satu nisab, genne'i sipassekkereng. Siagapa nawedding napessu waramparanna sekke'na tauwe, iyanaritu punnai waramparang siangke'e 93,6 gram. Iyarega to makkeda, 94 gram, nappitu waji napessu sekke'na. Narekko punnai waramparang siangke'e 94 gram, messu'ni 2,5%. Jadi katakanlah engka ulawetta iyarega waramparatta siangke'i 100 gram. Kira-kira ulawengnge makkokkoe 400.000. 400.000 dikali 100 gram, 40 juta. 40 juta waji'i messu 2,5%. 40 juta messu 2,5%, ko de' kusala, 1 juta. Jadi 40 juta messu'ni 1 juta. Jadi de'to na iya maneng cedde'mi nello Puang Allah Ta'ala. Neke biasanna ko makkali-kaliki, makkedaki, "Magampang mi tu pole makkutu. Magampang mi ko cedde." Neke sisenna mega mappikkiri'mi tu. 1 juta duita, messu 2,5%, 25.000. Paling makkedaki, "Siaga-siaga mi tu 25.000." Genne'i 10 juta, messu'i 2,5%, 250.000. Makkedaki de'to na siaga 250.000. Engka duita 100 juta, messu'i 2,5 juta, mappammulani mappikkiri. 2,5 juta melo dipessu bawang. Engkana 1 miliar, messu'ni 25 juta. Makkedaki olo wedding ripake mabbene ko kamponna tauwe. Aja na ko kampotta, Pak, nalelloki tu beneta. Seluruh yang hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir sebagai penutup, alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahari sirran wa alaniyah. Tau pessu'e waramparanna, palaui waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala, baik pada saat malam atau siang, baik secara terang-terangan atau secara sembunyi-sembunyi, falahum ajruhum inda rabbihim, appalang maloppo maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bettuanna de'na napakkiangke Puang Allah Ta'ala, elo-elona Puang Allah Ta'ala, siaga melo nawerekki. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.